Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadratin Nabil Mustafa Sayyidina Maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, hadrati abaihi wa ummati wa dhurriyyati wa ikhwanihi minan nabiyyin mursalin wa ali kullina ashabi kullin wa tabi'i tabi'in lahum bi ihsan jamil awli lama alifil kutubil ta'allamna al hadrati Hasyim Asy'ari al hadrati Babasbul hadrati Bisri Samsul al hadrati Bahyatul Karimi Marzuki Tal Mursalid al Marzuki Mas'un Jahri Aziz Mansur Jami Masyalir wal hadrati Mbah Raden Abdul Fattah Yabir Syarati Mustaqim Yatul Jal Mustaqim al hadrati Ya Usrar Ibn Syafi' Abdurrahman Ya Salam Jami'il Awli Alama Husan al-Maghfur fi dairatul Maghfur wa usulihim wa furu'ihim wa azwajihim duriyatihim man intasaba ilaihim adallahu alaina min barakatihim wa karamatihim wal hadrati jami' abaina wa abaina khalatina wa min amadina amwatihil baldah minal muslimat wal jami' iman ta'allama lan hadra fi hadal majlis hadratin nabi al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Hukmu tukhulil ma'i utawi hukum mlebune banyu asna al-ghusli ing dalem tengah-tengah adus ila jaufihi maring jaufe wong biduni ta'ammutin kelawan tanpa sengaja liso imi keduwe wong kang poso fihi iku ing dalem hukum tafsilun utawi tafsil al awal iku idza kana ing dalem nalikane ana apa al ghuslu adus iku makmuron beh iku makmuron den perintah apa bihi ghuslu ai masyru'an tegese den syariatake fardhon padha uga adus fardhu contone ka ghusli jinabatin kaya adus jinabat au sunnatan utawa adus sunnah ka ghusli jum'atin kaya adus jumat fala yabtulu mongko ora batal apa as-saumu poso idzak tasala ing dalem nalikane adus sapa shaim oleh adus bisobi kelawan ngesokake banyu wayab tulu lan dadi batal apa saum idzak tasala ing dalem nalikane adus sapa shaim bil inghimasi kelawan selulup utawa silem atsani utawi kang kaping pindho iku idza kana ing dalem nalikane ana apa al ghuslu adus iku ghaira makmurin ora den perintah apa bi ghuslu ai ghaira masyru'in tegese ora den syariatake ka ghusli tabarrudin kaya adus krana ngalap adem au tandifin utawa supaya bersih lek ngoten fayab tulu mongko batal apa as-saumu poso idza sabaqahu ing dalem nalikane ketelanjur ing shaim apa alma'u banyu wa illam yata'ammad lan senajan ora nejo sapa shaim sawaun iku padha uga igtasala adus sapa shaim bisobi kelawan ngesokake banyu am bil inghimasi utawa kelawan silem utawa selulup al hukmu utawi iki ku mertelaake hukum idza sabaqahu ing dalem nalikane ketelanjur ing shaim apa alma'u banyu
min ghairi ikhtiyarihi saking tanpa karepe shaim, min ghairi ikhtiyarihi saking tanpa karep diwine shaim fil madmadhi ing dalem kekemu, wa mithluha lan iku padane madmadhah fil istinsyaki ing dalem istinsyak. Istinsyak niku nresep banyu maring irung, fihi iku ing dalem hukum tafsilun utawi tafsil perinci. Al awalu utawi kang awal iku idza kanat ing dalem nalikane ana apa al madmadhatu kekemu iku makmuron den perintah apa biha madmadhah ai masyru'atan tegese den syariatake fil wudhu'i ing dalem wudhu awil ghusli utawa ing dalem adus. Lek ngoten fanang dzuru mongko ningali sapa kita illam yuballigh lamun ora banget-bangetake sapa shaim, lamun ora banget-bangetake sapa shaim fiha ing dalem madmadhah fala yabtulu mongko ora batal apa as-saumu poso idza sabaqahu ing dalem nalikane ketelanjur ing shaim apa alma'u banyu. In balagha lamun banget-bangetake sapa shaim fiha ing dalem madmadhah lek ngoten fayabtulu mongko dadi batal apa as-saumu poso idza sabaqahu ing dalem nalikane ketelanjur ing shaim apa alma'u banyu. Li annal mubalaghata krana sak temene banget-bangetake utawa mubalaghah iku makruhatun makruh minas shaimi saking wong kang poso. Atsani utawi kang kaping pindho iku idza kanat wa idza kanat ing dalem nalikane ana apa al madmadhatu kakemu iku ghaira ma'murin ora den perintah apa biha madmadhah ai ghaira masyru'atin tegese ora den syariatake. Gambarane madmadhah sing boten diperintah niku biangkanat gambare yen to ana apa madmadhah iku rabi'atan ambal kaping 4 aulaisat utawa ora ana apa madmadhah iku fil ghusli iku fil wudhu'i ing dalem wudhu awil ghusli utawa adus. Lek ngoten fayabtulu mongko dadi batal biha sebab madmadhah apa as-saumu poso wa illam yubaligh lan senajan ora banget-bangetake sapa shaim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala syarafil anbiya'i wal mursalin habibina syafi'ina qurrati a'yunina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin la yaumiddin. Amma ba'du, fala haula wala quwwata illa billahil alil azim. Pada kesempatan ini kita akan membahas dua permasalahan. Yang pertama, permasalahan orang yang mandi dalam keadaan puasa nggih. Kemudian tanpa sengaja air masuk ke dalam rongga, itu batal apa enggak? Yang pertama. Yang kedua, kita akan membahas orang yang puasa kemudian dia wudhu
ketika wudhu dia melakukan kesunahan berkumur dan memasukkan air ke dalam hidung, lalu tanpa sengaja air masuk ke dalam, itu puasanya batal apa tidak? Ini kita bahas. Bismillahirrahmanirrahim. Yang pertama, hukmu dukhulil ma'i athna al-ghusli ila jaufihi biduni ta'ammudin lisaimin. Jadi hukum masuknya air ketika mandi ke dalam jauf dengan tanpa ada kesengajaan niku batal napa mboten. Dalam permasalahan ini ulama menafsil atau diperinci ya. Jadi kalau ada orang mandi dia dalam keadaan puasa, kemudian tanpa sengaja air niku masuk ke dalam tubuh, ini bagaimana? Apakah batal puasanya? Maka ditafsil. Idza kana al-ghuslu ma'muran bihi masyru'an fardhon ka ghusli janabatin aw sunnatan ka ghusli jum'atin fala yabtulu as-saumu idza tasala bisobi. Yang pertama begini, jika mandinya niku mandi yang diperintah, jika mandinya itu mandi yang diperintah, arti mandi sing diperintah niku mandi yang disyariatkan, baik itu mandi yang wajib seperti halnya mandi jinabat gitu. Misalkan ada orang ketika puasa Ramadan ikhtilam, mimpi basah, maka puasanya tidak batal. Lalu kemudian dia di siang hari Ramadan itu mandi jinabat, itu namanya mandi yang wajib. Atau mandi yang sunnah. Contoh kalau mandi yang sunnah seperti mandi Jumat, karena akan mendatangi sholat Jumat. Maka kalau mandinya niku mandi yang wajib atau mandi yang sunnah, maka fala yabtulu as-saumu idza tasala bisobi. Maka apabila air tanpa sengaja masuk ke dalam tubuhnya, ke dalam rongga dalam, itu tidak membatalkan puasa, dengan syarat idza tasala bisobi, mandinya itu dengan menuangkan air. Berbeda dengan satu kalau mandinya itu mandi yang tidak diperintah. Mandi yang tidak diperintah niku contohnya nopo? Mandi krono izalatun lil bolot, ngilai bolot, ben awake putih, ben adem mergo sumuk, aku tak adus ben awakku adem litabarut. Mandi-mandi biasa niku mandi mubah, ndak wajib ya ora sunah. Maka kalau mandinya niku mandi biasa, mboten wajib lan mboten sunnah, contohnya mandi supaya awake seger, awake adem, litabarut, utawa aduse krana izalatun lil bolot, supaya bolot-bolote ilang, nggih, awake resik, berarti mandinya ndak diperintah, ya ora dilarang. Maka kalau mandinya niku mboten diperintah, mboten wajib utawa sunnah, kemudian air tanpa sengaja masuk ke dalam rongga dalam, maka itu bisa membatalkan puasa. Atau yang kedua, mandinya diperintah, mandi wajib utawa mandi sunnah, cuman carane mandi selulup bil inghimas. Bil inhimas niku selulup. Jadi misalnya enek wong setelah mimpi basah lalu dia akan sholat mandi jinabat. Mandine jinabat selulup neng kolam utawa selulup neng jeding sing ngombo gitu.
maka kemudian tanpa terasa misalkan air kok masuk ke dalam anggota tubuh, entah lewat hidung, entah lewat mulut, nggih, maka puasanya ini batal. Kenapa? Karena mandinya itu prosesnya bil inghimas. Maka kesimpulanipun, kalau ada orang mandi kemudian sudah berhati-hati, air kok tetap masuk ke dalam, maka batal apa ndak puasane? Ndelok-ndelok. Satu, tidak batal puasanya dengan dua syarat. Yang pertama, mandine mandi yang diperintah, baik itu mandi wajib ataupun mandi sunnah. Ngoten nggih. Berarti kalau mandine mandi tabarut, mandi biasa supaya awake seger utawa supaya awake resik, izalatan lil bolot niku wau, maka kalau air masuk ke dalam rongga dalam meskipun sudah berhati-hati tetap puasanya batal. Mula sampean harus ngati-ngati ketika puasa Ramadan, ketika puasa kalau di siang hari Ramadan kita mandine mandi biasa, harus hati-hati. Kita harus memastikan jangan sampai ada air yang masuk ke dalam tubuh kita. Hati-hati, ke dalam rongga dalam, jangan. Itu nanti bisa membatalkan. Sebab nopo? Mandine mandi mboten diperintah, ora wajib lan ora sunnah. Terkadang ada orang diomongi ngoten alasane, lho, aku wis ngati-ngati kok. Lah, meskipun wis ngati-ngati, lek bentuk mandinya mandi sing ora wajib utawa ora sunnah, tetap batal ketika air masuk ke dalam. Yang pertama niku. Yang kedua, syarat ora batal di samping mandi yang diperintah, carane adus mboten oleh selulup, tidak boleh menyelam, harus dengan cara menuangkan air utawa nggawe keran, ngoten nggih. Kalau cara mandine pakai keran, mandi wajib utawa mandi sunnah kemudian pakai keran atau pakai cibuk menuangkan air, wis ngati-ngati kok banyu mlebu, maka puasanya mboten batal. Ngoten nggih. Pun niki kaitane dengan permasalahan mandi. Kemudian idza kana al-ghuslu ghaira ma'murin bi, kalau mandinya menika mboten diperintah, artine bukan mandi wajib utawa bukan mandi sunnah. Ka ghusli tabarrutin, seperti mandi supaya awake seger, ben awake adem, itu ghusli tabarrut. Au tandifin, utawa awake supaya resik, bahasa kita izalatan lil bolot. Maka lek ngoten, lek mandine niku mandi sing ora diperintah, nggih, hanya sekedar mubah, menika fayabtulu as-saumu idza sabaqahul ma, maka ketika air terlanjur masuk ke dalam anggota tubuh, anggota dalam, meskipun tidak sengaja tetap puasane batal. Sawaun irtasala bisobi am bil inghimas, baik ketika mandi niku carane dengan apa? Menuangkan air gawe cibuk utawa mandinya dengan selulup, ngoten nggih. Maka harus hati-hati. Kesimpulannya, kita kalau dalam keadaan puasa, kita kalau dalam keadaan puasa, maka ketika kita mandi biasa, mandi supaya awake seger, supaya awake resik, ngoten tok, bukan mandi sunnah, bukan mandi wajib, maka super hati-hati, jangan sampai air masuk ke dalam rongga tubuh kita, anggota dalam, sebab niku saged mbatali poso. Lah niki qaidahipun napa? Ridho bisyai, ridho bima yatawalladu minhu. Nggih.
Dalam kaidah fikih, ridho bisyai', ridho bima yatawalladu minhu. Rela pada sesuatu, ridho pada sesuatu berarti ridho terhadap dampak yang ditimbulkan dari sesuatu tersebut. Artinya nopo? Artinya kalau syariat memerintahkan kepada kita seperti mandi wajib, itu artinya syariat memerintahkan. Atau mandi sunnah, itu artinya syariat memerintahkan kita mandi, menganjurkan. Maka selama kita mandi ngati-ngati, ya tidak sembrono, tanpa sengaja air masuk ke dalam tubuh, resiko ditanggung syariat, posone mboten batal. Niku penerapan saking kaidah ridho bisyai', ridho bima yatawalladu minhu. Nggih. Niku dalam permasalahan mandi. Kesimpulane napa? Kesimpulane orang yang puasa kemudian dia mandi, ya, mandi. Orang yang ketika puasa dia mandi, berarti mandinya di siang hari. Lalu wis ngati-ngati tanpa sengaja air masuk ke dalam tubuhnya. Air masuk ke dalam rongga dalam, mungkin lewat mulut, mungkin lewat hidung, melalui jalan yang terbuka, maka puasanya bisa batal, bisa tidak. Puasanya dihukumi tidak batal dengan dua syarat. Syarat pertama nopo? Mandinya mandi yang diperintah. Mandi sing diperintah niku mandi wajib dan mandi sunnah. Itu. Yang kedua, syaratnya caranya mandi tidak menyelam, berarti dengan menuangkan air bisobi atau dengan pakai keran, sing penting mboten selulup. Maka kalau carane mandi itu dengan menuangkan air, mboten menyelam, mboten selulup, mandinya mandi wajib atau sunnah, maka puasanya mboten batal senajan ada air yang tanpa sengaja masuk ke dalam tubuhnya. Pun niki permasalahan mandi kudu paham. Berarti lek ngoten sampean kudu ngati-ngati kalau mandinya hanya sekedar mandi biasa atau mandi mubah, ora sunnah, ora wajib. Contohnya mandi keseharian menika nek sore engko biasanya kan adus. Ya toh, itu mandi ora wajib, ora sunnah, krana izalatan lil bolot, ben awake resik litandif utawa supaya awake seger tabarut. Harus hati-hati, jangan sampai sembrono. Kalau kita sembrono adusi, kita adus kemudian air masuk ke dalam tubuh, puasane batal. Pun. Permasalahan yang kedua terakhir, al-hukmu idza sabaqahul ma' min ghairi ikhtiyarihi fil madmadhah wa misluha fil istinsyak. Fihi tafsilun. Ini ada permasalahan ketika puasa, nggih. Ketika puasa orang yang wudhu niku tetap disunahkan untuk berkumur dan memasukkan air ke dalam hidung. Jadi masih poso, kita kalau akan wudhu disunahkan berkumur. Sunah niku, tapi ojo mubalaghah. Ketika berkumur sing penting boten ditekan-tekankan, tidak berlebihan, istilahipun boten mubalaghah. Demikian pula ketika puasa kita masih disunahkan untuk memasukkan air ke dalam hidung ketika wudhu. Sing penting syarate ojo sampai ditarik sampai janur irung. Itu hukum asali, tetap masih disunahkan. Jadi masih poso ketika kita wudhu, misalnya arep ngelakoni sholat duhur, tetap masih poso sunnah ketika wudhu kita berkumur. Sunnah memasukkan air ke dalam hidung. Tapi sing ora oleh itu apabila mubalaghah.
berlebihan. Gambarane mubalaghah niku nek bahasa sederhanane diupiuk-upiuk itu ndak sunah, makruh niku. Makanya ketika kita puasa, kalau kita ingin mendapatkan kesunahan napa berkumur, cukup mengambil air lalu dimasukkan ke dalam mulut, wis ngono tok lalu dilepeh malih. Ojo diupiuk-upiuk ojo. Nggih. Itu masih sunah, tapi yang makruh, yang ndak boleh itu kalau di mubalaghah nih, dilebih-lebihkan atau diupiuk-upiuk bahasane. Itu malih makruh mengke. Nah, itu hukum asali. Nah, sekarang permasalahannya ketika orang yang puasa itu saat berkumur ketika wudhu ternyata enek banyu ketelanjur melebu ke dalam anggota tubuh dalam. Kejauh, tertelan ketika berkumur ora sengaja tertelan airnya. Pertanyaane batal napa mboten? Jawabane tidak batal puasanya dengan dua syarat. Mboten batal dengan dua syarat. Yang pertama wudhunipun menika tidak dimubalaghahke. Jadi kalau sampean wudhu ketika puasa berkumur air tanpa sengaja tertelan ke dalam, wudhune mboten batal dengan dua syarat. Sing pertama ketika wudhu ketika berkumur mboten dimubalaghahken, artine banyu ora diupiuk-upiuk. Kalau sampai ketika berkumur itu kok air dimubalaghahke niku ditekan-tekankan berlebih-lebihan dalam berwudu, diupiuk kayak wong kemu ngoten nika, akhirnya banyu terlanjur tertelan ke dalam, lek ngoten batal wudune, batal posone. Tapi selama tidak dimubalaghahke, hanya cukup mengambil air ke dalam, dimasukkan ke dalam mulut, bareng ngoten dilepeh malih, kok misalnya dengan cara niku ketelanjur banyu masuk ke dalam, niki tetep wudhunipun mboten batal. Sing pertama niki ndak mubalaghah. Yang kedua, sing nomor kalih mboten batal niku apabila berkumurnya tersebut itu diperintah. Berkumurnya diperintah. Nah, berkumur sing diperintah niku apabila berkumur menika ketika wudhu dan itu masih dalam napa ambalan 1 sampai 3. 1 sampai 3. Berkumur sunai ping pinten? 3 kali dan taslis ngaping teloni. Kalau berkumur ketika wudhu, yang kedua itu adalah berkumur itu masih hitungannya 1, 2 atau 3, berarti ini masih diperintah. Berarti nek wis hitungane wis 4, wis berkumur ping 3 kok ditambahi malih, berarti ambalan sing nomor 4. Lek wis ambalan sing nomor 4, ini berarti wis ora diperintah malih. Ora diperintah, berarti niki termasuk israf, makruh niki. Lek makruh kemudian kok tanpa sadar, tanpa sengaja air tertelan ke dalam mulut, iso batal. Nggih, saged batal posonipun nggih. Berarti napa? Kalau wudune kalau berkumurnya menika diperintah, gambarane wudu sing diperintah menika wudu napa berkumur niku dalam wudu nggih. Yang kedua masih ambalan 1 sampai 3, berarti posone mboten batal nggih. Mula mafhumi berarti nek berkumur niki wau bukan dalam rangka berwudu, misalnya ya mung sekedar ngresiki napa pengen berkumur ngoten tok, mboten dalam rangka berwudu, berarti niku mboten ndak diperintah.
Lek ora diperintah ketika air tertelan ke dalam iso batal wudhu, iso batal posonipun. Kemudian yang kedua, wudhu napa berkumur sing diperintah masru' itu ketika tidak melebihi 3 kali. Berarti nek wis sampean misale ketika wudhu poso-poso wudhu berkumur pisan, pindho, ping 3, lah kok ditambahi malih ping 4. Berarti ambalan sing nomor 4 niku ini sudah masuk dalam kawasan berkumur sing boten diperintah. Itu makruh hukumi ketika puasa. Lah kalau makruh meskipun wis ngati-ngati banyu kok mlebu neng jero ke dalam jauf, maka puasanya batal. Niki kaidahe setunggal, ridho bisyai', ridho bima yatawalladu minhu. Ridho pada sesuatu berarti ridho terhadap dampak atau akibat yang ditimbulkannya. Mula dalam kaidah niki ada beberapa furu'. Nggih menika malau sabaqo ma'utuhrin masnunin ilal jauh bila mubalaghatin fala yuftiru bihi. Jadi kalau ada orang, ini satu contoh berkumur ketika wudhu, gitu, ketika wudhu, maka selama berkumur niki masih diperintah, batasane diperintah, gambarane diperintah tidak melebihi dari 3 kali, berarti masih diperintah. Berarti kok enek banyu mlebu neng jero tanpa sengaja, resiko ditanggung syariat, berarti napa? Posone mboten batal. Berbeda dengan berkumur sing mboten diperintah. Gambarane berkumur sing mboten diperintah niku napa? Nggih menika madmadhah marroh ar-rabi'ah. Ambalan sing nomor 4, nomor 5, nggih. Niku istinsak juga begitu. Ambalan ping 4, ping 5 memasukkan air ke dalam hidung itu ndak diperintah. Lek wis lebih dari 3 mboten diperintah. Lah lek ngoten kok banyu tanpa sengaja masuk ke dalam rongga jauf, maka puasanya batal. Kenapa? Li'annahu ghairu ma'murin bidzalik bal manhiyun anhu fir rabi'ah. Ngoten. Jadi intine dos pundi? Intine yang harus kita pahami berangkat saking kaidah niki. Nek sampean paham kaidah niki Masya Allah puenak. Ridho bisyai', ridho bima yatawalladu minhu. Rela pada sesuatu berarti rela pada akibat dampak yang ditimbulkan. Ketika syariat memerintahkan sesuatu, maka syariat yang menanggung resikonya. Contoh, dalam mandi besar, mandi wajib itu syariat merintah nih. Dalam mandi sunnah syariat merintah nih. Maka ketika puasa pun mandi wajib, mandi sunnah ini masih diperintah. Kita melakukannya, sing penting carane ngati-ngati dengan cara menuangkan air atau pakai keran, mboten menyelam. Kita ngati-ngati sudah begitu. Lah kok tanpa sadar, tanpa sengaja air masuk ke dalam anggota tubuh, maka itu resiko ditanggung syariat. Berarti napa? Mboten batal. Kemudian dalam wudhu juga begitu. Ridho bisai, ridho bima yatawalladu minhu. Syariat memerintahkan masio poso tetap disunahkan ketika berwudhu untuk berkumur, kemu, untuk memasukkan air ke dalam hidung, sunnah. Selama tidak melebihi 3 kali. Itu masih mungkin apa-apa yang terjadi menika akan ditanggung oleh syariat. Mula ketika kita wudhu gitu, masih puasa tetap disunahkan napa untuk berkumur, tapi carane ngoten, carane kita ambil air kemudian kita masukkan ke dalam mulut, bar ngoten dilepeh. Ojo sampai diputar-putar ke dalam mulut, ojo sampai diupiuk-upiuk nih.
Ngoten, itu begitu. Kemudian ketika kita istinsyak, memasukkan air ke dalam hidung juga begitu. Masih poso tetap disunahkan, tapi cukup mengambil air diletakkan di depan hidung ngeten mawon. Ojo sampai ditarik neng janur irung. Kalau sampai kita tarik ke janur hidung, itu akan menyebabkan puasa kita batal. Nggih. Pun muga-muga Allah Subhanahu wa taala maringi kita tambahipun ilmu sing manfaat. Muga-muga poso kita sedaya diparingi sah, nggih saged sah lan dipun tampi dening Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin. Allahumma shalli ala sayidina Muhammad wa ala ali sayidina Muhammad. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma barik lana fi hayatina, Allahumma barik lana fi arzakina, Allahumma barik lana fi ulumina, Allahumma barik lana fi dzurriyyatina wa ahlina wa talamidina zaujatina auladina. Allahumma rzuqna ilman nafi'an amalan shalih maqbula. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah qina adzabannar. Allahumma khtim lana bi husnil khatimah, na'udzubika min su'iha. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Mekaten kirang langkungipun nyun pangapunten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.